bagwi. Tini puila swkang phuaing kwchang jorao, sal kaham jorao chini candidate chwng luku bai malainai hwnwi program maio ang ani oro khunjugo sok phaiwi ang saklai baijakha. Bairoi borok khna manliya, karon somoi emergency ba somoi rw manliya, boni bangwi ang khub dukhito. Soba tini swkang ang jotono no khulumung yapharwi, karon ani kok thaisa thainwi sawi tini sobano joga lulaiwi no chwng hamjakmung lamjak solainai hwnwi da tini oro sok phaijakha chini candidate bo. Boni bangwi chwng phaidi chini nograirokni kok twma la twma, kok kaham, khuk kaham, bahai bo da chini ADC hayung ba general Tripura hayung bo bahai bahai cholai tong, botirokni kok twma kok kaham no kisa boni khuktwi no khwnalai, jotono kwchang kwchang khe kokrolai bai janai hwnwi ang bwswk koimung narwgwi ang tini ni sobano teisa rwjakha. Jotono khulumung yapharwi baijakha, hamjakmung yapharwi ani kokno mwthakjakha. Anando Sadhan Jamatia no bo nangkukmani kok sai khwnarwmani bagwi rwya. Puilano chini oro tai aboni yang norok khna norokni bagna, bagna norokni kendroni chini candidate borom gwnang Sri Purno Chandra Jamatia. Tei all chini oro joto warriors rok, okra chakra, senior leader, tai buma bodol rok tini oro jotono khano khano jaga phailaijak. Mungsa le mungsa khakamani le tongna tini phailaimani. Mungsa le mungsa kok kwcharmung no bo khnai thanai. Norok no tongkha khe tini kok kwcharwi rohornai. Oboisoi abo dorkar tongo. Tini ang norokni bagmao nograi wngwi ang phaikha. Paithak jora 16 tarik jora nangkha khe norok bai tongnai. Jotono pal baksa khainai, samung khailainai. Kok hwnkhe hai se chwng tamni bagwi tini bubagra chini bagwi Greater Tipraland hwnwi uansugwi tongkha. Abo to jotono norok bo sio. Tini chini ya. Boni Kolkata ni flat bo belai dam kwbang se. Auction rok khai hwnkhe 50 koti rok se dam mano. Phiya ba bo emon sosta khe phalwi ma rwkha. Ang tabuk se rang nango. Je nwng roni muchungmani se rwsidi hinwi hwnwi kwlaisa khe phalo. Tani khe ang tabuk se rang nango dophani bagwi choba khainani bagwi. Ani ulo rang mawi ang tang khainai. Tabuk se election khaini bagwi rang nango hwnwi bono bo kwlai. Chwng chini gana gini ni takhuk tei bukhuk songno bujawi tobo maya hinkhe, chini omo success wngya hinkhe, chwng 16 tarik ni o din kaham no tei ulo 5 bosor por nwng vote rwnani sujuk manai. Phiya ba chini dopha yok samani sal tei kiphilwi maya khanai. Chwng thangwi salainani nangnai je tabukni o paithak chobao chwng jeswk khe phano samil manglai sinai. Chakri confirm hi saphai khe ba chwng chakri.